Ыҥырыллан барбыт уолаттар дьиэ кэргэттэригэр үгүс өрүттээх көмөнү оҥороллор. Ол үлэтин сүрүннүүр штабы Амма улууһугар эмиэ тэрийэн үлэлэтэллэр. Манна улуус тэрилтэлэрэ, урбаанньыттар, биирдиилээн дьон төһө кыалларынан көмөнү аҕала тураллар. Ону тэҥэ штабка психологтар сүбэ-ама биэрэн көмөлөһөллөр, оттон юристар сыыһа мобилизацияҕа түбэспит дьону төнүннэриигэ үлэлэһэллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Амма улууһуттан уопсайа уонча киһи барбытыттан юристары кытта үлэ түмүгэр уонча киһи төнүннэ. Штаб үлэтин сэргэ пуонда тэрилиннэ, манна тэрилтэ үлэһиттэрэ биир күннээҕи хамнастарын биэрдилэр. Ону тэҥэ баҕалаах дьон эмиэ көмөлөһүөн сөп. Билигин бу бытовой проблема кэллэ дьэ кыстык кэллэ холобура мас проблемата кэллэ оһоҕотторго муус киллэрэргэ диэн итиннэ улаана барытыгар бу аҕа түмсүүлэрэ ылсаннар бары бииргэ үлэлэһэбит нэһилиэк администрациялаах баһылыктар нөҥүө холоро бу ыал именно туохха наадыйара диэҥҥэ холоро алтаннар былаанна отопленияҕа холбоотулар биир ыалларын заявканан да киллэрэннэр уонна билигин эти основном мас муус заявката киирэн сытар уунан хааччыы диэн итиннэ эмиэ бары нэһилиэктэр үлэлэһэ олороллор бу заявканы көрөннөр точечно бу киһиэхэ бу наада диэн конкретно туохха наадыйарынан көрөммүт. Оннуттан оҕолоро бесплатно аһылыгынан хааччыллаллар школаҕа детсад оҕолоро була родственностан босхолоноллор уонна булаана лааҕырга стационарнай лааҕырга босхо сынньанарга хайыҥҥа өттүгэр буолуо дии ол онно уже туспа бэрээдэк комиссия үлэлээн эрэр.